Membru Parlamentu Nasionál husu governu atu tau atensaun másimu ba kondisaun estrada, merkadu sira, inklui problema bee moos iha sidade laran. Reprezentante povu hato'o rekomendasaun ida-ne'e tanba alokasaun orsamentu iha OJE tinan 2026 nian ba munisípiu Dili boot liu kompara ho munisípiu seluk. No totál orsamentu tinan 2026 nian ba munisípiu Dili hamutuk millaun 19.502.642, ne'ebé sei aloka ba kategoria saláriu vensimentu, bens servisu, transferénsia públika, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Husi totál orsamentu millaun 19 resin ne'e, sei prevee millaun 2.324.387 ba programa desentralizasaun administrativa no podér lokál, ho subprograma 25. Ba programa estrada no ponte, ho subprograma 26, programa seguransa nasionál, ho subprograma 366, programa asesu ba justisa no subprograma 392, programa transporte, programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, no programa edukasaun pré-eskolár ho ninia subprograma 520, programa ensinu báziku, ensinu rekorrente, no programa kuidadu saúde primáriu, ho subprograma 528. Portantu, orsamentu ba munisípiu Dili pasa iha Parlamentu Nasionál ho votus a favór 43, kontra zero no abstensaun 20. Nune'e membru Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu tau atensaun ba kondisaun estrada balun ne'ebé daudaun ne'e seidauk di'ak, hadi'a kondisaun merkadu nasionál, hanesan Taibesi no Manleuana, inklui fornese bee moos ba populasaun sira ne'ebé to'o agora seidauk asesu bee moos. Kapitál dezenvolvimentu sa'e ba 95%. Ho ida-ne'e mak ha'u hakarak ha'u husu ba señór Sekretáriu Estadu SEATOU, no mós ba PAM Dili, atu haree didi'ak mós ba ami-nia dalan ida Taibesi ne'ebá, tanba Taibesi ne'ebá la'ós foho. Ne'e mós tama hotu ba sidade Dili. Engarrafamentu ne'ebé mak iha Taibesi ne'e ne'e, aat liu kedas duké be tun fali mai sidade iha Colmera, ba iha Bidau sira ne'ebá, aat liu kedas. Ne'ebé husu took ba, de vez em quando SEATOU mós bele la'o took ba hodi haree ba iha Taibesi. Fatin ne'ebé mak iha Taibesi kraik sobu tiha ona, maibé agora ita labarik sira mós iis ba barak ona, kona-ba iha rai-rahun ida ne'ebé mak sobu hela ne'ebá. Ne'e ha'u husu parese bele ko'alia, PAM Dili haree took ba ida-ne'e, hodi haree took ba obras públikas sira ba, haree. Por volta de 3 ou 4 hectares ida ne'ebé mak kuaze 10 anos e tal ona. Maibé tanba sá mak to'o oras ne'e merkadu ne'e seidauk harii? Problema ne'e iha ne'ebé? Ita duni ita-nia vendedores ki'ikoan sira bá mai, bá mai, bá mai, fa'an sura uma leet-leet sira-ne'e. Ita halo zapode, hafuhu munisípiu Dili mosu halai subar. Munisípiu Dili liu tiha sai fila fali mai fa'an. Oinsá mak la kria kondisaun dignu ba sira? Terseiru, señora Ministra Finansas. Merkadu Taibesi, merkadu ne'ebé la iha fasilidade hanesan bee moos, fatin sira dezorganizadu, estasionamentu ba karreta, ema vendedór ambulante sira mak okupa hotu, fa'an ikan, fa'an ai-fuan, fa'an obralan, fa'an hahán tasak, hahán tasak iha okos, roupa obralan iha leten, jestaun ida ke muito dezorganizadu. Agora, ita muda dudu, haruka ema sira vendedores ambulantes iha sidade Dili ne'e, ita dudu sira ba, dudu sai hotu sira, mas ita hakat de'it 5 minutos husi sidade ba to'o merkadu Taibesi. É pésima. Ne'ebé ha'u husu señór SEATOU, ita-boot favór ida hakat took ba Taibesi bá. Organiza tiha merkadu Taibesi ne'e. Tanba dala ruma ita bá, estasionamentu karreta, vendedores ambulantes, kompradores la'o, senggol kiri, senggol kanan, sees malu ta'uk, sama ema nia ai-fuan sira-ne'e dodok tiha, ema fila, ema trata tan ita, ita bele istori malu tan iha ospitál. Oh iha merkadu. Ne'ebé ami husu atu señór SEATOU, ha'u apoiu ita-boot hakat mós ba merkadu atu jere tiha merkadu ne'ebá halo didi'ak bá, tanba sira-nia kondisoens ne'e koitadu loos. Munisípiu Dili, atu haree kona-ba oráriu hamoos sidade Dili ne'e. Tanba sidade ne'e hamoos tenke iha tempu antes de movimentu ne'e. Entaun, kuandu tempu oras de movimentu servisu, hamoos sidade mós korta bá korta mai, bele hamoos dezastre iha ne'ebá. I tempu de kolesaun lixu mós tenke haree. La'ós ema movimentu ona ba servisu, ba eskola, maka ita mós harau malu iha estrada, depois halo engarrafamentu. Obrigadu. Enkuantu orsamentu ba munisípiu Ermera hamutuk millaun 14 resin, munisípiu Baucau 13 resin, Bobonaro 12. Ainaro 9.752.205. Autoridade Administrativu Ataúro hamutuk 2.713.532. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.